្មែរយើងនៅក្នុងពិភពលោកនឹងសពថ្ងៃយើងចេះតែនិយាយបន្តហើយបន្តទៀតយើងនិយាយថាខ្មែរយើងប្រទេសកម្ពុជានឹងក្រណាស់មុននឹងយើងចង់និយាយពីរឿងប្រជារាស្ត្រនិយាយចំទៅមានតែថាសពថ្ងៃនេះយើងកំពុងតែឃើញប្រជារាស្ត្រកម្ពុជាយើងចូលចិត្តហេឡូវិទ្យាសក់វិទ្យា How are you? សុខសប្បាយ? សុថាន់វង សុខសប្បាយ? ហេងហេង ត្រីសេង អ៊ីន សុខា ជំរាបសួរ ជំរាបសួរ ដូចយើងឃើញហើយ សប្តាហ៍ថ្ងៃនឹងប្រជារាស្ត្រយើង ចេះតែមើលតែប្រទេសក្រៅរួចហើយយើងថាប្រទេសកម្ពុជាយើងក្រមិនដល់គេមុននឹងខ្ញុំថ្លែងរៀបរាប់អំពីជីវភាពការរស់នៅនៅក្នុងពិភពលោកយើងនេះប្រៀបធៀបនឹងប្រទេសកម្ពុជាសូមឲ្យបងប្អូនប្រជារាស្ត្រកម្ពុជាស្ដាប់ហើយយកទៅពិចារណាតើគំនិតខ្ញុំផ្ដល់ទៅនឹងមានពិតត្រូវឬមិនត្រូវផងដែរI'm fine. Now I live in Europe. ខ្ញុំកំពុងនៅតែប្រទេសអឺរ៉ុបយល់ទេមកវិញហើយមកពីប្រទេសហុងកុងមកពីប្រទេសកូរ៉េហើយនិងប្រទេសជប៉ុនមកដល់ប្រទេសបែលហ្សិកវិញហើយ Hello. I love you everyone.Everybody, I'm fine. Comment allez-vous? Vous allez bien? สวัสดีครับ. Ni hao ma? Xin chào. Konnichiwa. Prachea pul rot yeung chou chet tae kit tha prateh phseing phseing nang chi pisay prateh Europe nang prateh America keu chi prateh neak mienឥឡូវនេះយើងត្រូវគិតមកផងក្រុមប្រជារាស្ត្រដែលកំពុងរស់នៅប្រទេសអឺរ៉ុបនិងប្រទេសអាមេរិកអត់មានជាងប្រទេសកម្ពុជាបានឡើយបើសិនជាយើងនិយាយហ្នឹងថាហេតុអីបានប្រទេសមានអំណាចហ្នឹងមានមិនដល់ប្រទេសកម្ពុជាស្រួលយល់ទេគឺស្អីយើងត្រូវយល់ប្រទេសអឺរ៉ុបគេជួញដូរពុនដាថ្លៃអាមេរិកដូចគ្នាលក់ដូរតម្លៃក៏ថ្លៃដូចគ្នាក៏ប៉ុន្តែមានមួយគឺស្អីមានប្រទេសមានប្រទេសនឹងមានន័យថារាជការគេមានប្រជារាស្ត្រអត់មានបានឡើយឥឡូវនេះយើងប្រៀបធៀបទៅប្រទេសកម្ពុជាយើងវិញសួរហេតុម្ដេចបានជាខ្ញុំនិយាយថាកម្ពុជានឹងក្លាយទៅជាមហាសេដ្ឋីទៅថ្ងៃអនាគតមុននឹងបែងចែកនឹងយើងត្រូវយល់មួយប្រទេសអឺរ៉ុបមានន័យថារបស់ស្អីក៏ថ្លៃទី1ជួលផ្ទះក៏ថ្លៃចង់ដើរលេងក៏ថ្លៃសាំងក៏ថ្លៃសម្លៀកបំពាក់ក៏ថ្លៃអញ្ចឹងមានន័យថាអឺរ៉ុបហើយនិងអាមេរិកនឹងប្រជាពលរដ្ឋនឹងអត់មានអ្នកណាមានទេមានដែរមានន័យថាពី95រហូតដល់97%ប្រជាពលរដ្ឋនឹងនៅតែក្រឥឡូវបើសិនជាយើងប្រៀបធៀបនៅប្រទេសកម្ពុជាវិញប្រទេសកម្ពុជាអ្នកក្រមានច្រើនមែនពិតប៉ុន្តែគេអាចដោះស្រាយបញ្ហាគេរស់រៀនមានជីវិតស្អីក៏ថោកសំបីតែប្រាក់ខែ100ដុល្លារក្នុងមួយខែក៏គេអាចចិញ្ចឹមជីវិតរស់បានអញ្ចឹងថាសួរហេតុអីបានជាប្រទេសកម្ពុជាយើងអាចក្លាយទៅជាប្រទេសមហាសេដ្ឋីប្រទេសមហាសេដ្ឋីមុននឹងបែងចែកនឹងនៅប្រទេសអាស៊ីយើងហ្នឹងគេហៅថានាក10ឥឡូវនេះកម្ពុជាយើងមានឈ្មោះលេខ10ហើយនៅក្នុងនាក10នៅប្រទេសអាស៊ីយើង
Su hai mặt đất ban dịch nhóm hiền thì dễ tha bờ tây Campuchia nâng khai tới chia bờ tây mà há sẽ thấy nơi ngay à nà cột sườn dồi tế pro sẽ tất cả ai lấy ní cứ tranh một pi bờ tây Amrit lấy mùi lấy pí cứ bờ tây chân bờ sân gì dương trong priệp thiệp từ miền tây tha bờ tây Europe nâng có ớt bàn ca đấy, có ớt ách thương mà hà sẽ thấy bàn đấy. Miền này thà, bạch cho bọn này, bà tế ơ rốc, miền bà nhà đó thông thổ. Tì muối bà tế ơ rốc, chân nâng hai tập vấy bàn dịch nhóm thạc rò. Bà tế ơ rốc nâng, ấy lời này vì miền mập hay bàm bấy bà tế. Hãy nông mập hay bàm bấy bà tế nâng, bà tế miền nâng miền tại prăm bà tế tế. Nhưng miền này thà, mà phây bây bà tế tiết cỏ mình ách thua mà hà sẽ thấy bàn lại miền này thà nẹ mà hà sẽ thấy cao chân nâng nơi bà tế ơ rộp nâng mùi khái tớp chân bàn mà hà sẽ thấy mà nẹ ní cứ chế thuyết ơ rộp bà tế a mê rích nơi khăn ông bì ở tích hả đọc thằng ấy rồi hốt đó bì ở tích tớ miên mà hà sẽ thấy mùi nè. Ai lời nhớ dương priệp thiếp tớ bỏ tế chân vinh sẽ tớ kết chân cứ chỉ sẽ tớ kết tí bì chánh à mà rích tê. Có bần tái hai tớ vây ban chỉ kê nâng khăn chiêng à mà rích sư rô lưu tế sẽ tớ kết chân ai lời ní chập đá ấm kê thua mà hà sẽ thấy lấy bì nông bì phục lộ hai tớ vây ban chỉ chân nâng môn nâng cõi ai khai tới chư mà hà sẽ thấy bị phục lộ. Pro bị môn nâng chân kế bàn bất vi rồi dạ bê hốc sập chân nằm. Hốc sập chân nằm nó sẽ đập hốc sập chân nằm chân nằm. Chân hỏi bàn chân nâng kê rốc xì nó bê là kê rốc xì hỏi kê chập đàm dục bồn đá lùm mồm xong rồi mình đối chi ảm rích hay nâng ơ rục tê. Chúng ta vì bẹp bọn ấy rất là không bị phục lộ dương ở lỡ sắp ngày nâng cứ bẹp bọn đó thông tiết cứ ấy. Miền này thà nó không bị phục lộ dương ní bỏ tế ni mùi ni mùi nhé chóng bỏ tế tiền ổ nó không bị phục lộ trở cả chân chùm bẹp bọn nó chân cóp đầu. Ở lỡ bây xanh này dương dương dạ thà chùm bẹp bọn nó chân hết ở vấy vì miền bẹp bọn đó Campuchia thiệt nhé chóng tới Campuchia dương có chia bà tế à gì đài miền này thà bà tế dưỡng chô ban chùm nóng niết đọc bà tế Campuchia mình ách miền phliêm ban tế ơ cái ta ơ cầm rất á cái ta nông rồi viên đọc cho nằm à lấy dương mơ đó là lấy chắp đam là người bà tế Campuchia dưỡng xây cầm miền đây là lấy bà chia bà riêng bà chia bà rốt nâng nơi tầm miền nẹ cro chỉ ca thoa mà đá nó dâm dâm tớ á bị bay cho năm rồi hốt đó pram cho năm tiết bỏ tế Campuchia trời tại rít châm ra ơn nâng biên sầm bắt trọc đó thông thề xu hai tổ bấy bố bỏ tế dưỡng ớt miên bốn đà bỏ tế ơ rốt bốn đà thầy tùm đánh thầy ruột nâng bị bạc biết tình yêu à mà rít đôi kìa dân bánh nhóm hiên là dễ thà bà sân dị dưỡng dô ca priệp thiệp nâng chênh một bộ đọ kinh côn trái nhá miền này bà tế Campuchia dưỡng nâng ai khai tới chi mà hà sẽ thấy nếu bê là nạc cột nâng bất nâng xuống vô đó, bất chân ở lấy dưỡng bà sân dưỡng mơ bất tớ bà tế dưỡng ọt bàn chương lươn nè bà sân dưỡng rít rốt thập bị ba lá kê riêp chom bàn là o hói bê nâng bị bây xin năm lăng tớ tiết á bà tế Campuchia nâng khai tới chi mà hà sẽ thấy bà rồi lấy bà tế Campuchia dưỡng chôn nịa đọc hết rồi nó nơi thuyết à gì nó thở miên niệm đọc khám ai dưỡng ọt miên này lời khám ai dưỡng châu ban này đó hai nơi cho năm pi bòn nâng khám ai dưỡng thua chìa mà chắc xếp tật kịch đó là cho năm pi bòn mà phây bấy khám ai dưỡng thua bỏ thiên cậy la tiết như chóng cái thập khám ai dưỡng trở tới khai tới chìa bỏ tế mà hà sẽ thấy bỏ ọt miên bóng bôn đá đôi bỏ tế ơ rộp hay nâng ảm ở đấy xuống vô đó mà chăng ấy lời ní, bánh hà sọc mái cứ ấy cứ bỏ chia riêng. Đại khi nha tôi thua ca hỏi, mình sơ miên lôi cả thông đông đôi bỏ tế ơ rộp, nâng bỏ tế Amrit.
bà sân chỉ rít cá cái chuôi đầm làng prạ khai nó dạng tích bầm phật cam mà có cam ca rồi này nâng từ đó ở kia pi rồi đồ lá nó mùi khai thờ lơ mỏng thai mỏng rửa triệt nâng ban pi pi rồi xám rồi hốt đó pi rồi ha sập đồ lá bỏ tế cam vừa chia nâng khai tới chia mà ha sẽ thầy như chóng nịp đọc nữ bỏ phúc à gì ní cứ chia bỏ thiên là bọt rồi bọc nhóm cầm nít rồi bọc nhóm rồi hỏi nhóm xôm ỏi bọn ôn ta dây mì mì mịt phẹt côn cháu rồi bọc dương tiền ọ thua chỉ xạ giấy rồi hỏi chui đo cầm nít ta nhóm này dây nắng miên bật rứt ọt phong đài hai nhóm chế thật sống nôm bộ rồi bọc nhóm nâng nhóm nâng bọn sơn tê và đá chui tam thai rồi xa bọc tế Campuchia dương ở bàn hữu rít chùm ra ơn cùng ôi chanh bọc tế chích khàng bọc tế bọc tế dây chóm cái thập Campuchia tại mùi hai mùi tiết nhóm sống nôm bộ nâng khám ai bạc bọc chăng nâng bà sân chỉ bạc bọc chăng á sở lãnh bọc tế Campuchia chỗ luôn nơi bà tế Campuchia vinh tư xa mùi kì chú mùi nâng kìa khám ai tài mùi khám ai tươi chết sở lãnh khám ai tươi chết chui khám ai dương chui tích chui chá ơn mình dùm khăn tê dương cùng rốt rương nơi bà tế Campuchia tiết dân ta tức chất là bọt dương sần đán chất đó là o là bọt dương dương chui quam trô bà tế dương tư cùng ôi bó rợt tế mơ nghe cùng ôi bó rợt tế nâng vị trí chuan nâng thua ở nà nị cung bó rợt tế dương tơ ở nà cút như lẽ chia bị xe nâng khai bó rợt chăng mên á chụp tơ chụp bán chụp tơ mên á chùm riêp xua nè thẻ ngọc ní á pi chùm ngài bỏ thiên robot robot kênh đi ni mùi chênh hai xôm mê ta mơ hai sạp hóng dốc tơ bì chà rà ná bỏ thiên robot robot kênh đi chênh ni mùi bùm mên mà nước thoa mà đa mơ tế mất phép bóng ôn con cháu ta gì tiếng ốc mơ hai ấy lời ni xôm bay tại YouTube cơ dốc bà thiên là bọt bọc kênh đi dốc từ rốc lùi đài bà phúc châm lón chai chai cơ dốc đài bà vót nữ ai ni xa mốt cơ dốc rồi bọc kênh đi đài fresh new cơ dốc rồi bọc kênh đi chai chai ai bị phúc lục mơ đài bà thiên là bọt bọc kênh đi sắp ngày trên mùi na cứ phải mùi nừng ớt miên thì dễ đỏ đai trong đai trong đai thua ở trên thua ở chư ba thua ở thôn thua ở sắp thua ở chết đùng bảo thiên là bọt là bọt kênh đi trên mùi nừng mùi cứ chì bảo thiên là bọt bất bảo thiên ớt là bọt ớt bảo đất bảo thiên là bọt ca pi bảo tế Campuchia bất dốt toàn dốt lế mà ta